Selamat datang pada rekaman menyimak 9. Latihan menyimak ini untuk memahami isi ceramah keagamaan dari seorang pemuka agama Hindu. Setelah menyimak rekaman, jawablah pertanyaan-pertanyaan di buku sesuai isi ceramah keagamaan dari seorang pemuka agama Hindu. Nah, pertanyaan yang terakhir, sapasira sané malinggih ring rong tiga? Nah, niki. Becik niki. Ring rong tiga, dasar sastranipun Padma Buana Lebur Sangsa. Panggih bareng. Kekalih yang jelas, yén madué lontar sapunika, rereh nika wénten. Ring rong tiga, ring tengen bapanta, ring kiwa ibunta, ring tengah raganta, ring tengen Brahma, ring kiwa Wisnu, ring tengah Iswara, ring tengen Sada Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Kénten munggah. Mangkin wénten sapuniki, yén sampun kénten, ten dados, aduh, okan-okan tu bakti tengah jam, ten patuh niki. Ya, itu aman. Nah, yén banyak dadi, yén sing nyak da paksa, kata. Aduh, sing nak Brahma pacak nika, aduh, kéné Wayan Pangawan. Ida saking luur, saking akasa, konsep Ida Brahma, Wisnu, Iswara, Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Nika persen guru. Mangkin iraga uling betén, né madan manusa mabekel masih telu bayu, sabda muang idep. Bayu Betara Brahma duwé, sabda Betara Wisnu, idep Betara Siwa, Iswara. Disuba raga séda mati mabén kemudian bénjang menyekah, wénten menak nuntul. Wénten upacara ngelinggihang. Déwa Pitara Pratista pusila ngaran. Kénten sastra. Mangkin saking duur, mangkin Brahma Wisnu Iswara, saking betén bayu sabda idep, begitu nglinggihang gled malinggih, niki mapesengan Hyang Guru Reka, sané malinggih ring rong tiga. Nika konsepné, uning-uningan. Dados yén asli saking duur, nika ring Redite Umanis Ukir Odal. Nika mapesengan Odal Betara Guru. Yéning bani Odal ring purnama kapat, purnama kalima nika madan Odal ring Mrajan. Odal ring Guru makejang patut pribadi Redite Umanis Ukir. Nika patut ngatur canang, waktu sari ring Mrajan. Niki ngodal bayu, Betara Brahma Wisnu Iswara, odal Mrajan niki sasampun nglinggiang nglinggiang mapesengan Ida Hyang Guru Reka. Sumber sastrane nika nenten wau.